бүгіннен бастап. Неге мені сені сүйетініме ешкім сенбейді? Себебі сен ешкімді сүйе алмайсың. Шынайы махаббат деген олай 4-5 рет хат жазғаннан тумайды. Махаббат деген бір көрген сәтте құлады. Адамзатқа тән ең ұлы кіршіксіз сезім мен. Шыны мен де мына немені сүйесің бе? Бұл үйдің табалдырығынан аттай алмайсың. Мен де сендермен тұруға құштар емеспін. Ол кетсе мен де кетемін. Дұшпандыққа ұласқан қанды кек. Мен әкемнің, ал сен ағаңның өшін алуды көздеп жүрсің. Менің де жоспарым сол. Махаббат пен өшпенділіктің ортасында. Бұл қыз 2 күн бұрын ғана сені пышақтап ажал құша жасаған жоқсың ба? Енді не болды? Ол енді біздің үйдің бір мүшесі. Олар келіп біздің берекемізді қашырды. Сен сияқты ағаңның барына жоға. Енді мен де олардың көзіне көк шыбын үймелетпесем. Сезім отына өртен. Аға, қойма өртеніп жатыр жатыр. Көмектесін енге. Аға, ұма, ештеште. Кесінші жұршы. Біреу барма. Көмектесін енге. Көмектесін енге. Жазықсыз жүрек.